maku. Na twambĩlĩlya vilingi, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta nũkũendeea kũtwaĩĩsya maendeeo kaũntĩnĩ ya Masakũ. Aiweta nũkũĩkĩĩthya sub-kaũntĩ ya Yatta na Masinga syĩna kĩw'ũ kya kwĩana kwa kũthesya mũtaũ wa Yatta. Aweta ĩngĩ maũndũ ma ũiiti nĩmekwaĩla ĩtina wa waki wa sivitalĩ wa Matuu Level 5 kũthela. Wavinya ĩngĩ aneena, kana aneena ũũ kyathĩnĩ kĩmwe ĩkanisanĩ ya Jeshi la Wokovu ya Kĩthimanĩ Yatta, vala minista mũvĩanĩ wa malelũ kaũntĩnĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga wamũkathĩĩa ũthũkũmi wake. Ngavana Wavinya ayenda ĩngĩ ene nthĩ kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ĩno kwa kũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Kĩeleelonĩ kyake kya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwaĩla kĩla kona kaũntĩnĩ ya Masakũ, Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathingĩla kana isio sya Yatta na Masinga nĩsiũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Vaa yathana kũĩkĩĩthya mũtaũ wa Yatta nĩwavukũwa, na vala waweta nũvathĩte mbee wa silingi milioni 45 sya kũthũkũma wĩa ũsu. Na thĩna wa kĩw'ũ nĩniminanie naw'o vaa Matuu. Ve cartel, andũ makaema kũĩva bill sya kĩw'ũ nĩ kenda makamũteaa kĩw'ũ na maloli. Asu nĩniminanie namo vaa Matuu. Kũla kũngĩ, kĩw'ũ ala maumĩte Kalakala, nĩnĩsĩ kĩw'ũ kya Masinga kĩtialĩtye o vandũ vanini. Kĩw'ũ kya Masinga nĩtũũmina nakyo. Lelũ wa mũtaũ wa Yatta, andũ nĩmaeke ũkũna siasa na mũtaũ wa Yatta. Already nĩnaie over 45 million sya mũtaũ wa Yatta, na contract nĩkũnenganwa next week, andũ moke mambĩsye ũseũvya mũtaũ. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ kĩsionĩ kya Kĩthimanĩ, Wavinya ĩngĩ nĩwathana kũendeea kwaĩlya maũndũ ma ũiiti isionĩ ithi, na vala silikalĩ ya kaũntĩ yakie sivitalĩ wa Level 5 kĩsionĩ kya Matuu, nzikayonĩ sya kũtetheesya ũiiti vakuvĩ na mwene nthĩ, na kũola wingĩ wa awau ala mavikaa Machakos Level 5. Kemba nĩ maendeeo, ũndũ twaisye tũkaendeea na ũmwĩkĩa maendeeo kũu, nĩtwenda na ũmwĩkĩa vaa mũendaa Masakũ, ĩla mwawa mũendaa Level 5 Masakũ. Kĩu nĩnĩtilile, nĩnĩminie Level 5. Kuma mwai ũũ ũkĩte, nĩambĩĩsye ũwĩkĩa mĩio, nĩminana na landscaping, nambĩĩsye kũmwĩkĩa CT scan, machine syonthe mũkaitewa vava. Kĩla kĩmũtwaa Masakũ, kĩikamũtwaa Masakũ ĩngĩ. Ũu nĩkw'o kwĩtawa kũvanga kyaũ andũ. Nũndũ ona mũndũ akwata accident vava, aiĩsa ũvikw'a Ilovi kana aivikw'a Masakũ embwĩe ki ata akwie. Kwoou nĩnaisye nĩnĩaanie Yatta, Masinga na Mwala wĩthĩe me ngalĩ ĩno. Ti sawa? Namo sub-county ila ingĩ itano sikaendaa Masakũ, wĩthĩe andũ maitũ nĩmatetheka. Syana, lĩu wa ECD nũvikie, yĩia nĩyũkĩte. Nĩnĩsĩ ngalĩ ĩno kwĩ na nzaa. Nĩnĩsĩ kwĩ na nzaa, na nĩtũũmanya ta county o naitũ ũndũ tũkwambĩsya ũnenga andũ lĩu, lakini mbeũ ndyaamũnenga, mbeũ yĩvo ĩnathooie. Mbua ĩno yũkĩte nĩ ndaasa, na nĩtũũmũnenga mbeũ. Kavindanĩ kau, atongoi ala meatene na Ngavana Wavinya e vo, minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ silikalĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, na MCA wa Kĩthimanĩ, Paul Mwanzĩa, nĩmakathĩĩe ũthũkũmi wa ngavana mayathana kũendeea kũmũkwata mbau. Ngavana ũyũ nũlaũngyĩie matinga angĩ meũ 13 ma kũtema lelũ na kwaĩlya nzĩa sitũ across the entire county. In the next few weeks, kĩla sub-county yĩthwa na matinga meũ, matinga elĩ ma ũtema nzĩa, wĩse kwĩthĩa nzĩa sitũ sya ũkui nĩsyaĩle. Mũvango wa ũthũkũma wĩa na ũthũkũmi wa ngavana nĩ mũvange na nĩ mwaĩlu. So there is no reason why we should not give her a second term. Kwoou matinga, vai mũndũ waĩle ũkwĩa nũthooe tinga kyaũ mauta. Kaadi ya mauta yĩ na ward administrator, na kaadi isu syonthe syĩtopĩtwe mbaka 750,000. Matinga mooka, wĩa wenyu nĩ kwonany'a lelũ ũla mwenda wĩke ata ũtemwe. Nĩthũkũma na ngavana Wavinya mpaka mwisho, na vai mũndũ ũkesa ũmbĩa ndume vala ve ngavana Wavinya wa Ndeti. O na ũu wĩ o vo, ngavana Wavinya Ndeti nĩwatũmĩa kyathĩ kĩĩ kũmũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ Minista Nganga. Nĩmũngwatĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kw'oko? Mwĩ nake? Nao mama vaa mwaisye ata? Kana nĩnũke ngaĩme? Nĩmwenda nĩ ngaĩme? Nake Kalonzo wa Musyoka mũyatavw'a ngewa yake. In 2027, twĩasya, the solution of the challenges of this country nĩ kũete integrity in public service. Now we have only one comparison. We are presenting integrity versus impunity at the very top of this country. Integrity from one Kalonzo Musyoka na impunity ya pande ile ingine ya ule anasema watu wapigwe risasi kwa mguu. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo.